Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí óilande Moloi Suaib, onorar cóñço bái. Ehóno honai Arkanor bútore e raitor 11ta 40 óiye. Hísabe añí raitor 11 baze kol mari hotá loiyí de, ze ehón mesej rekoding goijjí de. Zibá niki Mongorithongor Firoz Kholifa sábor fua Mastor Ziaur Rahman. Íba yar age añár loi hotá hoil. Yar bade Moloi Mahamudullah sáb loi hotá hoiré, rekoding ekkán sári diyé. Te íbare añí hoiyí de, "Ó bái, onore ekkán añí sistem dahái diyé, one sistem loiré goró." Fua uwar nam, fua uwar bafor nam, fua íbar baf hon, ítara hon farar, ki Nakkainong, ki Taimmahali, naki Keppurodon hon farar. Ehón fuainunor ma baf morigiyé, fuainun hon farar maze har górot táke. Kinisi óile Kinisi, Mingizi óile Mingizi, Narancong óile Narancong, ze farat táke e farar maze hoó foribó. Ki rifusir górot táke naki añárar, zinniki añárar desa keñ asé, tará górot táke. Ar sisi giri endilla gorí one gór banaiyére endilla cúndor gorí one serang gorí faribá né, hoóde faijjum incállah. Te íbare añí yar 6 din age íbare añí hotá hoiyí, añí de one ebafe gorí ano. Te hoi aní baade añár loi hotá hoiyó. Toi nam geram zodi hoilé Taimmahalir maincé sinibó, Keppurodongor maincé sinibó, Nakkaindongor maincé sinibó, Badanar maincé sinibó, ze farar fuain hoór, ze farar nam dór, e farar maincé sinibó. Mane hoilla gila zoli uçíbo fuain inolla. Ma baf morigiyé de fuain inolla. Besara giyé de fuain inolla. Faijja guzoribo fúniyore bidecót. Añára keén gorídde buli hoi. Alhamdulillah, mastor sábe ehón ehón foóñsai diyé. Onoráttu fúnte ekka hoctho óibo, 34 sekend. 34 minit, 30, 35 sekend. Meherbani gorí onorá e kilip fánore ekkán gorí fúno. Onorá añára Rohingyar zedún WhatsApp group asé, añára Rohingyar zedún WhatsApp group asé, WhatsApp group mazé onorá yián supply goró. Yiánor babote onorá beggúne sinta báfana goró. Ó bazi ól, aziya fuainún añár nizor fuain en kiyal goró. Ín añár feçor fuain en kiyal goró. Añí mori giyói añár fuaindor hálot keén óibo? Tuñí mori giyói tuáñr fuaindor hálot keén óibo? Aijja e bagi oddo Borma hókumotor gulir tole fuainunor ma baf cóhid ói giyói. Eçé mesejor mazé asé, Taimmahali haré gorára. Só zon, háñt zon asé, só zon mori giyói, uggúa fua asé. Endilla hálot. Aziya raitor mazé 3000 foijjonto manúic uwacca hoódde. Honó mikká soil fati nái de, háibolla. E hálot. Ene, etim fuain inor hálot endilla, abar hodún rari duri asé yak hálot, ar hodún de asé rifuzi asé yak hálot. Onorá dec bidecor mazé zedún bái enol asó, Australia asó, Amerika asó, Europot asó, Malaysia asó, Saudi Arab asó, Australia, zeçé zeçé Bangladecor kemot óite, onorá beggúne group fator mazé mocora gorí, fottek groupottún, inda Busidong Unity Group, Generation Busidong Group, Busidong Family Group, Busidong Number One Family Group, endilla Busidong Helping Group, endilla Busidong Musada Group, endilla faijja faijja group asé, fara fara group, zedún group asé, fottí group mazé assistance supply gorí, onorá fottí group mazé tiañ foicá tulí, e komzur ókkolor, mojbur ókkolor hañsé onorá foóñsai do. Ín Allar hañsé dóro óibo. Añára zodi e mesej ín fúni baade sukor faní no félaile, nize mari zodi fuain, nizor bibi fuain zodi bukot loi boi táile bidecor mazé, mane Allar hañsé asami boniyum, fuain íne bisar dibo, etim fuain íne bisar dibo. Etolla bazi ól, onorá fúno, fúni baade honikka inor babote, ezzonore ezzone ezzonore uggúa attack goré de, inde attack no goijjum. E sissanor uore mosolhat hondilla óde, tarár uore raham hondilla óde, añára keéngori ettefak ói tarár fottí gurufottún, WhatsApp gurufottún thiañ tulí diyum, ki Mondu, ki Busidong. Mane, beggúne mili zuliyére, Añárar Mondur elakar báiyain, Busidongor elakar báiyain, Racidongor elakar báiyain, ze elakar óuk, beggún dase añárar báiyain. Añára ek bunda, añára Rohingya musolman. Beggúne mili zuliyóre e komzurore ehsáni goríbolla onorá ki goró? Kucíc goró. Allar hañsé beca beci ajor faiba, beca beci ajor faiba. Hádis córifor mazé asé, gór ólor bútore, duniyar mazé asmanor nise gór asé de, gór ólor bútore gór uán behétor, ze góror mazé etim fua asé. Gór yián mazé háir borkot óibo. Abar arekká hádisor mazé asé, gór ólor bútore gór uán bura gór, ze góror mazé etim fua asé, etim fuaindor mal gór yiánor maincé hái fele. Yián bura gór. Aró hádis córifor mazé asé de, etim fuaindor matár uottún háire, e fuain añár fuaindor dhílla no, fuaindor maa baf mori giyé de no niya. Eén hoiyóre rahámotor cófokotor hát, adoror hát matár uottú bulai loile, nisi loile, átor tole zedún sul gólibó, fottíek sulor bodolor mazé Allaye tuáñre neki dibó. Hétolla bazi ól dhoóñr ehsáni óibo, etimor modot, etimor át tulon, etimor matár uore át dóli don, ki suwab óiye.